يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан «Нурул Якъин» китапдан 110-нчю дарсгъа гелдик. Бу Гьунайн къазаватны гьакъындан. Гьасили, бу давда болгъан ишлер. وقال عكرمة بن أبي جهل, Абу Жагьлны уланы Икримат, бусурман болгъан. Бу айта давда: لذلك الرجل, шо гишиге. Икриматны хабарын эсгердик тюгюлмю? О айтгъан эди Пайхаммар алайгьиссаламгъа: «Къайда гьали энни болгъунча сагъа мен къаршы туруп, къаршы сёз сёйлеген бусам, гьали энни шо ерде мен сагъа къаршы болгъан еримде яхшылыкъгъа сёйлежекмен», — деген. «Малымны да яхшылыкъгъа харжлажакъман», — деген эди. Гьали бу давда тозулуп барагъан заманда бусурманлар, капирлени бирлери булагъа бетлеп сёйлеген заманда, огъар айтды Икримат: «كونهم, олар бугюн давда утулмакълыгъын, ялгъап болагъанлыгъы, болмайгъанлыгъы сени къолунгда тюгюл», — деди. «الأمر بيد الله, иш бары да Аллагьны къолунда. ليس إلى محمد, Мугьаммадны къолунда да тюгюл», — деди, гьеч зат Мугьаммадда тюгюл бугюн утулгъан булан ону толтурагъан. «إن أديل عليه اليوم, бугюн Мугьаммад утулгъан булан, فإن العاقبة له غدا, тангала всё равно утажакъ», — деп айтды. فقال سهيل بن عمرو, баягъы, муна бу давда капирлер де бар эди чи, бусурманланы арасында къошулуп. Муна айтды чы, Сугьайл бин Амр Сафван деп айтгъан эди. О айтды бугъар бу ерде: «والله إن عهدك بخلافه لحديث». Гьали сен Пайхаммарны динине гиргенинг янгы гирип турасан, дей. Сен эсинге геле, олай сёйлейсен. فقال له, о заман жавап берди, лап Абу Жагьлны уланы, лап гючлю душманны уланы бусурман. Икримат жавап берди: «يا أبا يزيد», — деген. «Гьей, Язидни атасы, — деген, — إنا كنا على غير شيء. Биз чи бир зат да тюгюл эдик, герти ойлашып къараса», — дей. Капир адамгъа айта. «وعقولنا ذاهبة, бизин гьакъылыбыз сюйген затгъа гете эди», — дей. «حجرا, ташгъа къуллукъ эте эдик, لا يضر ولا ينفع, бир де зарал этмеген, пайда бермейген», — деген. Гьали Ибну Гьажар эсгерген гьакъда бар, мунда не дей? «وبلغت هزيمة بعض الفارين مكة». Баягъы бу давда тозулмакълыгъы бусурманланы къачгъан адамлардан таба етишди Маккагъа хабар. «كل هذا ورسول الله», а Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шонча давну къызывунда, лап бусурманлар къачагъан ерде, «واقف», еринде токътагъан. «يقول», айта: «أنا النبي, менмен Пайхаммар, لا كذب, ялгъан ёкъ». Олар айта чы, ялгъан, гьали динигиз, сигьрусу Пайхаммарны битди. Гьали битилди бары сигьрусу бугюн дей болгъан. «Мен герти Пайхаммарман, бир де ялгъан тюгюл. أنا ابن عبد المطلب, менмен Абдулмутталибни уланы», — деп, адамлар тас болмасын оьзюню айта ким экенин. «ثم قال للعباس», сонг оьзюню агъасы Аббасгъа айта Пайхаммар алайгьиссалам. «وكان جوهري الصوت», тавушу янгырып чыгъагъан тавушу болгъан Аббасны. «ناد بالأنصار», ансарлагъа айт, я Аббас, гьей ансар деген. Къычыр деген ансарлагъа. Гьайсын уже тухумланы, уже адамлар елеп болмай, бары халкъ къача. Артда «гьей Мугьаммад» деп атынг айтса, сен уже нечик де намусунга тие тюгюлмю? Пайхаммар алайгьиссалам ансарлагъа айтды, Мадинадагъылагъа: «يا معشر الأنصار, гьей ансарлар, гьали болгъунча динни тутуп тургъанлар. يا أصحاب بيعة الرضوان, гьей Пайхаммаргъа сёз бергенлер, жаныбызны къурбан этербиз Аллагь учун», — деп. «فأسمع من في الوادي», шо тавланы арасында бары да яйылгъан, къачгъан бусурманлар шо ерде эшитди деп айта, шо аралыкъдагъылар. «وصار الأنصار يقولون», ансарлар шо къачып барагъан, окълар тие болгъан барына да, шо женгерткилер йимик авлакъда. Ансарлар башлай деп айтмагъа, къычырып ер-еринден: «لبيك، لبيك, Мугьаммад», — деп, «сени алдынгдабыз, гьей Мугьаммад, сени алдынгдабыз», — деп, олар да жавап берди ер-еринден дей. «ويريد كل واحد منهم أن يلوي عنان بعيره». Гьариси дей оьзюню тюесин тутуп дей, атына, тюесине минмеге айлана дей. «فيمنعه», дей, шо оьзюню атына да минип болмай дей, шо къачагъанлар кёпге бир-бирин таптап, 12 000 бусурман аскер къача болгъан. Оьзюню атына минме гьали де болмай болгъан, тыгъыс къача. «فيأخذ درعه فيقذفها في عنقه ويأخذ سيفه وترسه وينزل عن بعيره», дей. Оьзюню щитин алып, ябушагъан атдан алып, къылычын алып, шо ат тюшюп, юрюп чаба болгъан. «ويخلي سبيل», атын къоюп къоя болгъан. Атгъа минмеге де гьалы ёкъ. Шолай Пайхаммаргъа багъып гелген. «ويؤم السوط», حتى اجتمع حول الرسول صلى الله عليه وسلم. Шо къачып барагъанлар, шо тавушгъа багъып, бары бир тавушгъа жыйылып, кёп халкъ жыйылды дей къайтара. وأنزل الله سكينته على رسوله. Шо ерде Аллагьу Таала пайхаммаргъа да, муъминлеге де юреклерине бираз тынчаймакълыкъ салып, парахатлыкъ геле алды. Гьайран болуп, къоркъуп тура эди чи булар. Иншааллагь, охурбуз намаздан сонг. Шо ерде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына жыйылды 12 000 адамдан тозулгъан 100 адам деп айта. 100 адамгъа чакъы ювукъ адам жыйылды. وأنزل الله سكينته على رسوله. Аллагьу Таала ол ерде, шо къыйын ерде оьзюню элчиси саллаллагьу алайгьи васалламны юрегине ва оьзю булан бирче къалгъан муъминлени юрегине парахатлыкъ салды. وأنزل جنودا لم يروها. Аллагьу Таала асгерни йиберди, олар гёрмейген кюйде дей. Гёремисен? Гьали о 12 000 асгер тайса да, Аллагьу Таала оьз янындан башгъа асгерни йиберди. وما يعلم جنود ربك إلا هو дей. Аллагьны асгерин къайдан геле ала, нечик бола алагъанын бирев де билмей. Ел чыгъа алып бола, ташгъын геле къала, англаймысан? Таш явуп къала. О ерде Аллагь не зат йиберди асгерни? فكر المسلمون على عدوهم. О ерде бусурманлар, шо жыйылгъан бусурманлар, капирлени санавуну кёплюгюне къарамай, олагъа бирдагъы керен чапгъын этди, يدا واحدة, бары да бир болуп. فانتكث فتل المشركين. Мушриклер бары да бир-бирин тюкгенлиги, шулай байланмакълыгъы, чечилди деп айта. Олар да тозулду, яйылды. وتفرق في كل وجه, гьариси гьар якъгъа яйылды. لا يلوون على شيء, бири де бир затгъа да къарамай эди. من الأموال, оьзлени малына, والنساء, къатынларына, والذراري, яшларына да къарамай яйылып башлады деп айта. وتبعهم المسلمون, бусурманлар гьали энни оланы артындан тюшдю. يقتلون, оьлтюре туруп, ويأسرون, пленге тута туруп. فأخذوا النساء, о капирлени къатынларын алды. والذراري, яшларын алды. وأسروا كثيرا من المحاربين, шо давгъа гелгенлени барын да пленге тутду. وهرب من هرب, къачгъанлары къачды. Ма, гьали ажайып тюгюлмю? Гьали бизге къалды масъала, не асгер йиберди шонда? Не болуп къалды? Къара, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына жыйылгъан заманда 100-ге ювукъ адам, юзлер бар эди. الآن حمي الوطيس деп Пайхаммар алайгьиссалам айтды. Гьали энни дав къызды деген. Дав бишди. وأخذ قبضة من التراب, топуракъдан бир алып, бир увучну. فرمى بها في وجوه الكفار, капирлер бар якъгъа багъып атды. ثم قال, айтды: شاهت الوجوه انهزموا ورب الكعبة. Бетлерине тийсин, ай, Аллагьны Каабасыны, Каабаны еси Аллагь булан ант этемен, тозулду деген. Шонда алып тозулду деп къойгъан. فما خلق الله منهم إنسانا إلا ملأ عينه ترابا дей. Шо арада, шо халкъны арасында гьеч адам къалмады, шо гёзлери топуракъдан толуп тюгюл эсе деп айта. فولوا مدبرين, гёзлери гёрмейген адам къоркъмаймы? Арт берип къачма башлай деп айта, артгъа багъып. Ибну Исгьакъ айта Жубайр бин Мутъимнан: لقد رأيت деп айта, мен гёрдюм. قبل الهزيمة, шолар тозулгъунча алдын, капирлер, кёкде деп айта, кёкде бир булут йимик. Бизин де, шо халкъны да арасында шо токътады дей. Къап-къара. فإذا فنظرت, мен къарадым дей, шоланы арасындан, шо булутланы арасындан къара хомурсгъалар яйылып толуп къалды шо майдан. فلم يكن إلا هزيمة القوم, шо болмакълыгъы булан бирче шо къавум капирлер тозулду деп айта. فلم أشك, мен шеклик этмеймен, أنها الملائكة, шондан малайиклер гелгенлигине деп айта. Шолай болгъан уллу аламат булан бусурманлар шо ерде оьтген деп айта. Гьали гелеген дарс, Аллагь буюрса, бу давда бек уллу бирдагъы бир аламат болгъан. Лап Пайхаммар алайгьиссаламны оьлтюремен деп уьстюне гелген адам не болуп къалгъан? Сонг да бу давдан не маъна бар бусурманлагъа гележекде алмагъа? والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب، شكرا.